Praise the Lord. Hallelujah. Shake somebody's hand. Hallelujah. Bless somebody. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 God bless you. God bless you. Hallelujah. Amen. Yeah, hallelujah. Kita pagi tiba nak kami singa na inday ko pati na taka na tulo. Ni suliti ko na nondambula, suliti ko na mbula weekenda, rata alimenta sombo ni bata ena loma ni baliongo menda moy baka bi na taka na tulo, tumberi. Hallelujah. Baka bulivi, baka ndonu taki. Praise the Lord. Eh? We welcome everybody. My brother, welcome. Praise the Lord. Thank you for joining us on these nights that we've been having a study here. You've been here every night. We thank Parameshwar for your life. Hallelujah. We pray that Parameshwar will do something great, something new, something extraordinary. Praise the Lord in your life. Amen. Praise the Lord. And I can be singing that. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Not to scripture. Till tambo and I can be singing that. Nakamatangama na same viro sangabuluka viwa. Kena me wili wakabiti. Psalms 99, the whole psalm. It's only 9 verses. And the vina katamenda wili katozoko. Kreme wili mai na kena wasa bakabiti. Praise the Lord. Wala tabu bakabiti. Fijian Bible, please. Wili manda mai na kena same viosa wulu kaviwa. Psalm 99. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Bakabini bina katikitiko kina. Hallelujah. Oh hallelujah. Nona sabsabana kaluni. Kalau sabsaba yung tanggarabi ko katalang ako may nasabsaba kaya tanggarabi ko. Praise the Lord. Pili mo tayo kaya mabiti ruwa tulu. Sa lawa choba meron sa tanini na may matindu. Sa tiko ng malyo ni cheru. May vito sa purpura. Sa lem ko choba may sayon. Kadere beir na lem be matindu. Meron ako pinaka kinadam ni lem karer baki. Saya susah koya, asa koko na tui, kasaloman na lewan do. Unisa ba tayo dita na kanto, unisa ba kayo na lewan, kaya nakatato do, chikope. Do ba kayo luwi chowan, na kalo, kaduwa kinatuto niya man. Saya susah koya, Eroni, kireir no nambet. Que Samuela veira era masuta na dana, era sa masuta choba, asa barra rompeira kokoya, sa voz veira kokoya, ana duo, asa papauta na nono unau, que na ilesi kasule veira, onisa rompeira choba na nema ni kalou, o ikemani na kalou, konisa daula kutuma, inisa suma na mamre palapala. Do pa kayo bilubuicho na nakalo kadu na nono uliba no tam ni sayal sabsaba ko cho na nakalo. Amen. Praise the Lord. Ang tinewalu tondo wa tinewalu na kena bulta ba pertalia. You answered them, O Lord our God. You were to them God who forgives. Amen. Nakalo wa se busoti kena tingani kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Se você quer ter uma caluia, né? Ela mais não. Hallelujah. Ela sana última na bosota ai. Praise the Lord. His mercy endureth forever, not his patience. Atorrativo. Ela sule tiko kwa bekenda na time and space. Menda dama bebutuni. Praise the Lord. Hallelujah. His mercy and love endures forever, not his patience. That's enough. I've had enough of that. Praise the Lord. Praise the Lord.
Sam di man tako ko na bosi kere ni kelo tumbir diko kina non mo sa taka tiki ko mai kina. Amen. And sinra ni dal mbulo to abangon ni. Hallelujah. There will come a time when God says, enough being a baby Christian, now I want to see the gospel being put into practice in your life. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kasenga, sa ngay itong gabi kita itong na scripture ya, o kaya o Salomon, o sa baka na kuy tatak. Di ko sinibeto mula ya, bata na musi-musi manila. Hallelujah. Praise the Lord. No to lesoni, kawan ni lesoni, marro na bewe kani vinaka. Keep good company. Kaya mga tingin na kaya po sa mga pertani. Keep good company se marro na bewe kani vinaka. Matthew tin kawal rusa bulu kaya meta to wil matakere rua tolu. Dabra kena limit ike. What's the limit? Le rua se le tolu. The minimum is 2 or 3, but it's 2. And the bottom line saraya. Kembali bikin do la pakai sema. Kembali sa staff bina sa kembali satu kali kembali sema. Betul jino wa le rua se le tolu. Kembali karena orang masuti ko tawa te kay namay bale. O senga. Praise the Lord. 2 or 3 ia na tikina sa songo ni bata lewe rua se lewe tolu. Kita tu sa sivita ni ala ni ku there's more than 2 or 3 here. Praise the Lord. Hallelujah. Kita tu masuda na we're crying out to God. Is God here? Yes. Okay. We're 2 or 3 gathered in His name. He's in our midst. Lewe rua se lewe tolu. Praise the Lord. William tamai na pamagal sa tolo rua tolu Cristo que kami na tumudik nga ay nandun mo na nabitokan kaya tayo sono luto wa Cristo e nanrebi minadaw ko pagalong nga ngataki makabiwa kani velo mani kinabiwa kawai taki veira tayo sono kada luto e nabebi kisara makalibu me bakani da sabakila na redi ke na bole ni non da salbata ke na tura. I think the T should be a capital T. Excuse us. Praise the Lord. Sare de tikungo. Vewe kani. Bata ke ira rasa lotu se vakambauta bata of same faith, of the same faith. But the same tamata taudoko era o kati ira mera lotu ba Kristo. Era lotu ba Kristo kanjina. Era antara wala tingu ngara kena isulu. Ia nambula satu guna tali tiku ma indo tintal na ibunau. Katorango ko na tagagaru ni kina. Bersino ira kena tiku bani lotu. Era sasati ko mera tumbu magayalo. So lang nga may lotu me mera wala kena na sawitaro. Katorachingo ko na to nangagaru ni binaka kina. Kakuna join tunga mga Italia. Kakuna involve tunga mga sona ka. Kwa sasa na mbete na sini bukena na tutumbu mga yalo. Sona fellowship na ndaw lang ko chukina. Sala sarang kita kami tona kami ken. Kwa bunu tumu chukina. Not every meeting is for you. Masu may ba tumu na chisu. Is this meeting? Am I supposed to be in it? Am I supposed to join in it? Am I supposed to get involved? Am I supposed to participate? Kwa ya taronga na kalo, dikema na kalo, masuta na kalo. Kasatu na kalo, sir, kuila. Nana na la kaya. Na ida kaya, le mbasuri kaya na mbula ni pangambut. Kwa kami na kasambut tongo le ali tale. Kila ba na brada. Bilang mai rua tol. Do ako ni bakay sinikendo ata kendo. Sa pagdalane balbal binaka sa tagtibat kay esa la. Will kita may nakil rua tol. Doka ko ni bakay sinikendo. Stop. Doka ko ni bakay sinikendo. Saray da? Sino mo tamo lang matama na kena warning.
Kakuni bakai siniko. Kakuni bakai siniko. Do not deceive yourself. Otena lenga ke? Lenga ke no igo. Igo na lenga kino. Ortona boka tarma sachi ko pai lotu. Ortona sasa na ndona kaya de virtu. O igo na. But no sasa ti ko na matani turanga. Onga mai be juntu mana sona ilala, mate sona songo, se mate so, kwa sasa ngani be kawaita kana mutumbu bayabo. Praise the Lord. Mekem do na dorbo ke na wona elewa do tikongo. This scripture applies to you. Be careful of the friends that you keep. Wala ka chini mo tamo sara ka sa tulo chimo. Lewo na baka friend wango. Sora ngono ngale chini sa chiko padalo mani mbaini buak. Gal kita talo sa tulo mani mbaini buak. Senga chuma ndanga nyukila. Badal na baka friend baka Italia. Na baka mumuri baka Italia. This is what happens. Kachune molta ka kuwa ni baka isini kendo. Kangaro ni minaka teenagers. Kangaro ni minaka. Praise the Lord. De la ola kim se rene ki nga sa arate kendo itumba na temor. That can happen. Kena sini molta musa tarai chungo, do sa woni ting sa chunga na lube kito. Au sa mosar chunga pa do no. But sa ngona rere ba ke sa ambulo tingino mo. Sa ngona rere ba ke sa. Be careful of the friends you keep. Kuni do engiri ngama, tu lo kya. Sa sa toy. Masumanda. Should I go? Kibako kila hallelujah. Wana la ngaba ka Italia, la ngani ka tarmasa. No, thank you. Binaka ka mo chiko ngai pale. Binaka ka mo boring chiko pale, yung bulo binaka chiko. Binaka tiko na mo bulo ning karam kalu. Rangan no mulang saranga le yara takigi ko tini iko no. Yara takigi ko kina itumba na tewo. Hallelujah. Praise the Lord. Sabar na tapa. Na ibala binaka nandang tiko. Bata ke ira era sa da. Badala. Badana. Embasuraka. Emeni. Embuturaka sombo. Ndresulaka. Emeni. Kwena pinaka sa toka ngori. Nyola i join tu masono matangali sono matangali vivo saki. Hallelujah. Kwa senga na betena. Kwa nakataka embuto kodi na pinaka kachingori no mumbula. Na isera ni kalau kwa chingori na huku ni kalau kwa huku takutaka chikina na kalau no mumbula. Yali mo sorry. Ni usala ichigo talo. Koko na tutubuli na kani kuwa. Praise the Lord. Bada ko sala sa chwa ngono warning. This is your warning. Yang betul sini kena rata mana ya kalau lebih mula cuma ilmu. I do not know what's going to happen in the next few days, next few months coming up. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And the Bible bila takkan kalau ni sa warning take kita rawat tinggo. Praise the Lord. Hallelujah. Ersali lebu tinggo mana nubenda. Hallelujah. Masuk tinggo tumbu. Amen. Kuni bawa wele tinggo. Kuni bawa wele tu masulaka. Hallelujah. Gua bikin dulu balu bensin. Hallelujah. Bikin dulu balu bensin. Masulaka turana. Wira kita na friends di lubengu. Era masulaka. Na binaka ni kalau kau cuma nona mula. Tuna kau tira lebi bakatiki. Kau tira lebi. I break that friendship in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus. Katorra. Ba kau tira mai. Na ngone leo na dorbu na bukia bueta ta kena mbula ningarama na kalo kina ndo ta level ta liu kwanga mda to masiki na tumbu ni sakara ile mtu na nubeta tu ka kuna ba wele praise the Lord na ba ndo mbula na kaya chu buru na ngono de to masumi ka kuni tara ile no menda praise the Lord masulaka mesulia na kalo na vuku na bakasama bwayalo ni ngona nataka mkine ndona bakatulewa ba roro kichiko chisu ena bakatulewa ya. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa na kuno meta enda tuna wofi atakazana na rambula na mbenda. Doka kuni kwa wele chunga tumbu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mata sindo bekini to we mangala ko mano bisa maga matuna bago la ko mata mai ndona ngona ile antabu chunga na mochuri. Etuni chunga bekito ni lubemu.
Mola ka mule identify ta na body. Iko sini mina kata ya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kita ulang ko nila bisu kita ko na marama may dake. Kung kita mo ta na marama may dake ni Hallelujah. Singata umume Resurrection Sunday. Singata buri tuda kitale. Mana uli wayo singa toka riba. Sa kuni tu kina ni sa vili tu enduna ngoneleo. Kasi tu ni kilai. Hallelujah na dana. Sana bunu ela mai kina, sana mata mu male daba tiko kina. Santa mu tiko no mochi wer tu sana ka tiko no. Na ubi sana bi manga gai me identify tinga mata ngau de ngoneleo. Praise the Lord. Kako de tu ko berasa senga sarangan ya do nonton no men. Punya do masu. Amen. 1 Corinthians 15:33. Can we read 2:3? Do not deceive. Evil company corrupts good habits. Corrupts good habit. Evil company. Evil friendship. Amen. Evil friendship. Hallelujah. Tunggangaro ni binak. Amen. Tunggangaro ni binak. Salah ko tiko mai na basing ada. Kamo ko na tini bola tambo mona numi ko e kambuliko niko sedaba. Dorobo se ngonele. Niko se ngonele tiko niko se dorobo tiko. Hallelujah. Nanumi ko e kambuliko. Praise the Lord. Do not be deceived. Kuna tina ko tonga ira ruotolu. Sarede. Na beito kani mat keira era wala ta chiva meda ni mutu. Praise the Lord. Ena baka ya lia baka ndua. Na ibala wosi bi ko sa to ngori. Ko mbudi ni mai walut. Ko mbudi ni mai bande. Amen. Ko ya trend ki chigi ngori. Praise the Lord. Tumberi chigo kina, mobili ki chigi. Praise the Lord. Ena beito kani mat keira era takaba tiko na ibala ni mbuto. Praise the Lord. Amen. Dentro da sa posa chigo tra birna lumenda, tum. Praise the Lord. Ya usaba kung kitchire tu choni na tum. Amen. Ni rato mbuto se bata na lumenda. Guess what? Check this ngai lo tum. Rabo takaba tiko. Iko masutiko. Iko tamboro tiko na mbulu ne lumenda mbana klo. Ke baka senga to no wonder. Kada chigo lenga. But the catch don't kakuni bakaisin kingdom. Amen. You're only deceiving yourself if you're not praying for your children. Amen. Kuni baka wele tiko tum. Praise the Lord. Amen. Satosu, sarintosu. Praise the Lord. Sotale boy, sotale. Hallelujah. Wakai mbale tika tol russe bulu. Wil tala matamai. Rua tol. Sarel singo. Na buku mai koko essa malele que na buku. Que bala go. Que o cara vito cani, iko friend. Wat que ir na buku, o na alma tua, o na rera baka na kalo, na cani ado iko da. Iko na buku talanga. Ia koko essa vito cani wat que ko na lia. Que ko sini baka ro ta na kalo. Ko baka tarmasa ti lo man lut. Praise the Lord. Ko sini be muria na mosni kalo. Ko mbeda na mosni kalo. Sen sarangani be lut. Sen sarangani be masu. Sen sarangani be wili na volta. Tabe ta volta to. Rusa. Praise the Lord. Aquele para pertanya sa tongore. Vou fazer me para graça. Aquele para pertanya. Praise the Lord. Hallelujah. Doutor Corpo kali bercina mungkin dai. Hallelujah. Kita kata ada munci. Kita. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Rua tulu. Spend time with the wise and you will become wise. Stop. Wiltane? Spend time with the wise and you will become wise. Sarene mo? Spend time with the wise. Praise the Lord. Gonga. This is the wise. Spend time with the wise. Spend time with the wise. Spend time in the Word of God.
Spend time in the Word of God every day. Praise the Lord. If you want to be wise, spend time in the Word of God. Kaya makagumina ka na buku na makasama na kila ka. Hallelujah. Ekune kere chimu ngaike. Praise the Lord. Spend time in the Word of God. Praise the Lord. Kaya makagumina ka na buku kwa ngango. Kwa ngango na buku iko. Mosa nga likalum. Amen. But the friends of fool, wao chisa chini voltan go rua ton. But the friends of fool will suffer. Will what? Suffer. Suffering. Amen. Me bikin to me talita na suffering. Me suffer tiko. Me mosi tiko. Me mamua tiko. Hallelujah. Okay? Hallelujah. Sakila. Praise the Lord. Hallelujah. Kita tunggu sampai itu. Okay. Hallelujah. Sampai itu baka makumbuli todo, okay? Praise the Lord. Kita tinggal. Hallelujah. One thing I notice, even though I have grandchildren now, praise the Lord, but my kids, they're still my kids. Hallelujah. Leo chiko ngana ni sampala ngana mission ibitsi. Mena sabi lo sa sana. Abo ko kay baka chiko ngana mission ngam sala ko. I miss my kids. Praise the Lord. I just want to hear them talk. I just want to hear their voices. I was sabi ro matanga just to hear them laugh. Hallelujah. Praise the Lord. Awak ko kemo to kina tum chiko ngo ina baka talanga kina. Hallelujah. Ni baka no mundi no mani balai. Men ta chiko ke chiko malu. Ini rali bal. Sasawa no menjital tu no bali. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dari kemo dari tum sa ya bua. Ni la chiko bali nang mani. No ka praise the Lord. Ini baka no dia tu kana bal. Hai sa. Men sa la bali ko santa mai. Nda sampai baka praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But the friends of fools will suffer. Can you church? Rua tol. Stop. Hallelujah. Will tale? Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. We talk about the ira na tarawaki. Bueta vake, vukia na mumbula ni karana kalu. Praise the Lord. Hallelujah. Kabiti raya. Ortona pa tarmasachi go na bango na in out. Something in, something out. Something in, something here. Something here, something not. Lai mira sa chiko mera chiko sa nikina. Praise the Lord. Hallelujah. Batono tambula ni bewa kanena kena kalo kabibi kanzina. Kuni baka samu tak. Praise the Lord. Pokok cisa mai rua tol. Sare deh. Kau saya tahu kani kena lia. Enak apa? Enak bagarusai. Praise the Lord. Vamos tomar tata chico bikin tu na bos ni keluar na kami di sini. Amen. Doa kita harus doa kain tu nak. Sama tata chico ya. Praise the Lord. Hallelujah. Ipiriutini rusa ulka tolu. Wili watakele rua tolu. Mendakar ko ni bilta na baksugo bata. Mekane wala ni tomate so. Mendade mas Ia makalimu. Ito sa red sa tor wala may nasi. Amen. Ni sa tor wala ka may nasi. Nasi nga Nasina ni lesta na mana ngone turra wa Yesu Kristo. Sa tor bola ka chiko mai. Ndua ya se sa tor bola ka chiko mai nasinga mo sanga yani. Migito sa mga mo dibi. Praise the Lord. Ni ko sa tao tu eren dola box. Praise the Lord. Kito sa nanga mai dabuta tu eren dola box ni biba dola taki. Hallelujah. Member ena hukum. Ia ke makasa ni ko buno chiko. Ia usama ni chuni to na dabutin to na bosa ba ni biba do tigi bina. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isa ko ang rebunta nuna numikito to kabungkay may buko to masala ka. Kung nga na mase ko ay muri to di tala. Praise the Lord. Amen. Amen.
Nadhava e wakarota na kalo we kenda menda thakawa. Nadhava. Kakua ni mbiuta se laiva nadhava. Waka songoni bata. Me wakasaranga tu thakamati wena kabini sigare ndai. Praise the Lord. Na baka songoni bata ya. Sini baka songoni bata ngani. Baka songoni ngami ya dhana tungana songoni. Na baka songoni bata thakatiwa ya. Umosi tigo idona singa nge kabio na kalu. Para chikini mo tamtu wili sara mani makati unikango relation mo. Tuno ko yata. Raida tamu ta chikini mo tambu ya. Tuno ko omanguba if 2 or 3 are gathered in my name tuno ko iyo. If the gathering is not in my name, don't expect me to be there also. Amen. Atorao na bwasongo ni bata me la beti rokobi tokai very bikina. Hallelujah na ngoni tuna mo Yesu Kristo. But sa levo tu na songo ni baka lotu. Na kena levo, wana songo ni baka lotu. Yes, I sing rokobi tokai very wasna ataki na kalu. Eno lo ni songo niya. Kami tuna ngangaro ni binaka kina. Tuka ni songo ni na bukunga ni songo ni. Amen. Tuka ni songo ni na bukunga ni songo ni. Na songo niya na kena chief aim, the main purpose na ini usu tu ndonu se na usu tu ni naki ni songo niya rokobi ntokai veremi wasmi na katiki kina na cho. Sena tani ndo talaka. Praise the Lord. Hallelujah. Kila nakalu na presence nakalu na ngai lutu nga batani rokobi nakalu. Hallelujah. The presence of God falls when God is honored in that meeting. And ngai lutu nga ni seroni kalu kaya makasa rokobi tiko nakalu labeti tiko nakalu ena songonia na ngau nga. Listen to this. Na ngau nga sasa ni rokobi kina nakalu sini buka roro kina nakalu ena songonia ngau na matalanga wana bakila sa talu malu the presence in the kalu. God will not dwell in a place, in a meeting where He is not honored. Amen. If God is not honored, man, He will leave. Praise the Lord. Kaya kasi buka roro kina nakalu ena songonia kuwa talanga no nana magiti ni seti kuna kalu. So no tunga itiba ya to sa tiko wane. No to timu binaka tiko na kalu. Na wana kaya tuwele tama kina sa tuza wale sa tunga. Sa tuza wale nga nangana. Na main thing kwa ndo mechikina na kalu sasa. Yung sa buwa kila ndo so wani baya to timu binaka. Salawai no sa patapatama. Sa bela-bela Pala saya ni na kalu. Amen. Kami tu nangangaro ni binaka kina. Rada kina duindo ina so wani na tu siti na mga salati. So yun to, sasing mata kanibela ko iba, tu si Emetsi ko man nga, batin safety ko ni Sero ni Kalu. Praise the Lord. Ayan. Harap na kina kami na. Ito si Emetsi dami mata nga. Man, hallelujah, we are sponge, zaranga ni ko sponge. Come on God. Hallelujah, sobra kamay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yan nakako, nanambulo pati kina Kalu, mali kada kini experience taki. Mana non tapi bosaki vital no takatinga. Praise the Lord. Nambulo batene kalau saki kami dan itu sa experience tak. Ini vital no tinga bago me ini sini kala kena duin. Until nangono iko sa tobole kina. Ni sa ti uniseren kalau. Oh. Kali ndo kandang ndo bangu bangu Hiyo bangu. Ni tigo ko men ndo tani nan rakini songoni. Hallelujah. Enta kasere ke debwa. Enta kaboro ke debwa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mute kati ni bola tambita tuta ke lupa wale matan. Sindo na kaya renda buntak. Praise the Lord. Hallelujah. Karuni taro, wili mata kaya rua tolu. Okay. What's the reason? The church people should get together. Huh? Iya. Veba tata kitake se viba katkatani. Praise the Lord. Iko ndo na mata ni mbuka. Hallelujah. Kotoma iko na mata ni mbuka. Kotoma sister mga mmoja na mata ni mbuka. Sandip, bring one firewood. Randini, bring one firewood. Merlita, bring one firewood. Biu mata keda na firewood mo keda. One big fire.
One big fire. Praise the Lord. You only kota lebi tanda matani buka ko. You take one firewood, put it there. Dapat ada mana firewood ya? Boko. Kau tu cikin dan doka kuning biu tanah pasok ni mat. Hallelujah. Ni orang macam omai bahasa tahun kita le. Recharge kita le. Top up tale. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mbulai tale ke. Challenge kita le ke. Sibiraki, samaki, tuli, moidi, lobedi, mulodi. Hallelujah. Sasa kaya zukiraki. Wow, brother. Na proses ya. Praise the Lord. Hallelujah. Pinaka tayo may bisi break na kalu. Hallelujah. Mana nona boss. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tuwe taro. Se tuwe kain tora ka. Praise the Lord. Iyo taro. Iya. Bata no wakan gelen ko non tay tabi na barita. Na maroya. Kaya barto na yan rawa na kanya to kania, na kanya to munuba. Praise the Lord. Kaya iya. So nangona hindi na gor. But so talaga nangona, but ni sinta garo na binaka na pale pa kadeva mo ni kalu. Moda na kenang ngono to mo moda kina, yan na ngono to mo yan kina. Bakanya na yang pa kadeva mo, na kakana ni do mekania. Marro ya bare ko lomana binaka. Lele mo bekenda tamata lutu ba Kristo. Enda samate ndole ti ko mata daba. Batang kasinta garra mo binaka. Na pale pa kadeva mo. Tu seni exercise taka, tu seni discipline taka, tu sana no mesa taka bakira ngana kelu. Praise the Lord. No mo bakasama, bat kena yamo go. No mitami, mendaru garon. Nakawala ngai sudu mo na sudu mo kina, se kawala ngana no spirit. Kento wasi tigo botun. Spirit, soul and body. Praise the Lord. Hallelujah. Only the spirit is born again. The soul and the flesh, the body. We train that. We look after that. We teach it, discipline it. Make sure it stays in shape. Praise the Lord. Because some of the sickness, it's not from sin. It's because we don't look after it. And the duri tu magkakata pa matala, doon mo isul kata-kata. Bau binakan doon mo mukha kunin kamay. Doon ngayon karan doon mo juice pata-pata. Ko ba? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Oh, kana tarba ka mo brother Jo. Na tar ko beta ka ko ang gubana na ni bango. But na hospital to bango sayang mereka mah beli di kilo di sini. Hospital ba. Na tar ko beta beta mo ko ni baya na hospital. Iya to be chopi. Ya na kando ya to ya do temi mate o ya ka ya kelas na ka lo ni ba buli na ngumbu. But ni sona ka do no ka to batai bi na no do mutkin na masu na mata da to. Naraniwa chiga bilang si Mosato kelas na ya wa ndo na ka wa ka pa na man ma ba. Amen. Au biwat ta ka na ki ko man. Amen. Yeah. Yeah, praise the Lord. Kaya, ele mo no salin bi ba muri na kalu. Praise the Lord. Betul sama semua sini ko na matani ko na mendur merandi. O le kasi ba roll bango, ba roll bang. Chubi na kay kiri si kasi tu mo mamas. Ni ko na butu ka kina na ulo mo ko man rama. Praise the Lord. Hallelujah. Minang kaya ramo randi. Hallelujah. Praise the Lord. Ando sa mi tukin tuguli kena chima. Praise the Lord. Enda ba kami minaki ni lo mani kena tiko na kalo bi ba buli jigo kina. Kawai tara no tampulo na kalo tali mi kena jigo kina. Praise the Lord. Kaya. Amen. Praise the Lord. Jotal be taru sento be kay torka. Many. O bu taru be torka. We can do. But enangun na boy, ibichi bate overseas. Bakay fashion tiko na tattoo.
fashion chico na tattoo. Dala na sa tattoo kaya nga hele o tangani tattoo. Ndo be sul makasam kin. E ba kalo sisa. Praise the Lord. Ano bila na chimaka wa na tattoo na hele o tom tabir na hele o. Wa na hele o ndaw bulitati. Se ibiti me kona kena boss tu wa na hele o ndaw duri. I don't know, but that's what they say. Yeah. Praise the Lord. Kasarana kalau do not mark your body. But the nangarabi kalau teboro, parti goni non rangarab na teboro na betul tattoo taki. Nengon. It's part of a demonic ritual for their body to be tattooed. Betul right? Yeah. It's part of the demonic worship. Tiki ni ngarabi kalau teboro rangarab tiko. Merando tattoo taki. Praise the Lord. Hallelujah. Kami tunggangan cigi na bekem do na mone leather wood. Long to go. I know one when I was stupid, when I was a young boy. Hey, boy, get tattoo. Yes, make it all. Bisa tungan do na. Wataki le kilo watakan karan swastika. Yeah. Iya, betul. Ngor sabar tangan nalibu na nung talain re. Betul sakila tu nanti na ngor biar tatu nga. Kaya, ya. Ngor sabar tangan na kuku ni londa, buat kena nonton biar bakat, nonton biar bakat tobal na kaluwe. Kaya tak kamu nora, kaya na habiti yang, kaya na bukan mateo sih. Kaya, na biar tes tangan na kaluwe. Kalau tu cuma kaya do not test, kaku ni bakat tobal ni cong na nung kaluwe. Bisa tu guna aku kunidak. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya Amen. Do talbe taro, do be katal dorka, na balat nga lesson to tarachu meno. Hallelujah. Set harin to siliu. Kalati ono rua, wilimanga rua tolu. Hallelujah. Carry each other's burden. Praise the Lord. One more thing to kata kama chibaya. Na basic Hallelujah. Kau bidan ni buliman rai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kau nataro sa tiko na dhaba etukuni beikenda menda dhakaba mebakani tamatama ambuta nada menino menda dhakaba na tamatama ambuta. What should faith people do? Menda volata na non rei vola wena na wekanda era pakila na bimbi bulongoy elogologo apa na bisi ko balimbula presa kendo abo boto kendo sa kama tinga bisi ko madagal ngorno na kanta tinga bisi ko. Hallelujah. Kaya damo kana tumia meta juga na mission. Praise the Lord. Patakali baya pataka kaya nakana tusiti na mata sautia tusiti se bulu sena sina dapat wala ngini kaja. Masa sama dulu. Bukan dulu. Okay. Praise the Lord. Untuk itu mana dulu? Praise the Lord. Kau kau kacau cisu. Excuse me. Kau taruh macam orang tisi pilih. Nang nafaba kimunia bia kana kina. Nang nafaba kimunia bia munu kina. Nang nafaba ni aduru kina paling bibe se duru paling bula. Tomba kina. Nang begitu cisu. Kau sada kama be ini. Wirango. Toto patakan yo sada kama cisu. That's the standard for us. If you do it to one of these people, you are doing it to me. Praise the Lord. That's the practical side of the gospel. That's the practical side of the gospel. Amen. Yes. Yep. Praise the Lord. Nantigina yang pertama
Yani ni la rumah ciko na buli ni na nonga bakaro taki. Praise the Lord. Iya, koya. Na kira lesun dia ciko na Timothy. Koya bakaro ti Timothy ciko no. O Paula. Iya. Kakuni watara wa sa sengai lutu ngamai. Mersa mai pakai tabi sar na mai lutu. Praise the Lord. Ya, iro nga ngal mera train taki. Wah buliti. Discipline taki. Mera tuberi. Koya quando wanda to regi jume ki na singa no. Koya kla meda donaki. Ngosara ngana. No to buka buka roti sanga la chu. Ni wotsi na buli ko don me ya dona ka bi kemdo. Untuk sa turi jima ni don la ko sa rimbua. Renda ko ya sa ba nuni ci na ko sita ko mode. Raya don bermain na buli ko. Haleluya. Na katum sa na mission ni mbua. Pero itu sama suti ko mataw kito. Memang kayo matanga para natutup tembak pati tubo lang katongan. Praise the Lord. Hallelujah. Bate ni tahu nga pala na uta. Tu sampai di kampa tu kan doon bulindo. Praise the Lord. Hallelujah. Tu sabong tubo masuk matanga. Umpuang wala tale tubo to wang katale. Koy ko to kalango. Praise the Lord. Tu gaylay lokial ni tu yo panitaya. Amen. Praise the Lord. Tu masuk Hallelujah. Amen. Tendo na ngaw na. Hallelujah. Sana kau tu na sana kau tu na takalo tu na mission may sana kayo na muda totok. Hallelujah. Amen. Jesus. Mastiko bero mastiko. Hallelujah. Amen. Bili mata na to. Hallelujah. Leso itigina rotol. Basta wakati mwingito inanito na raw kitanga. Mikito wakati mwira raw. Ersana raw ay nandoon na ka. Amen. Hallelujah. Ngo Paulo no nakaulo tu bole. Oira na be so le lote siko vire ti ko pa. Oira ngo gerando sotama no mula. Praise the Lord. Hallelujah. Oira to na sabata no isulu. Yania. Praise the Lord. Hallelujah. Suli to kamba ka na bisikete. Sa kamba ka ni breakfast crackers. Hallelujah. Topo imbaka. Hallelujah. Manray bakabitsi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Doga ni tuika. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa kenda go. Betara kake ni kede na vika leo sala ina takabu mwana kulu. Hallelujah. Na buku ni adana. Praise the Lord. Ya tolu sanga bulu, wala sanga bulu ya ndrau na kinisa unesta na my weekend. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Wewe ndabuli na mbuli ni kakamuraki. Na bika kenda kenda kamuraki ndara dawo. Ta musu. Ona radi chikana ngone muribo. Sono ngono teti kana matrile lai tata musu kita nakam. Amen. Ngo sana. Kila mara pra petani atu biar. Kakamuraki kana matrile lai. Ngela tala mana lo tunekan. Haleluya. Sata tamusu kita laju. Amen. Kasi kita bisa ngajar. Nakawiri nga. Amin na mo. Ito mo doon sa sila nakawiri sa. Masa to sa musti ko barrel. Praise the Lord. Amen. Amen. Kana kaya. Praise the Lord. Amen. Odeia mo adi weekend en ngona en da para rotikin. Nakalaw dua gori tetan. Wala sa na weekend era lutu jugo. Amen. Hallelujah. Pero sa mga kanta sa kanya lutu. So no na kanayado na kalo na taraira era senilu. Kaya dombulchi na kalo. So no wala sa na sino pa kambote na lang man may siko kiyata. Ngayon pasti kamay. Orto do bertolio wala to chimay lutu. Yerto se chimay lutu. Sara lang usutor to sala ka na tawa lutu. Praise the Lord. Merto may bisik. Nakaro ni takama na kalo. Amen. Praise the Lord. Amen. Nada may nandoon may tatakama kaya baka may baka rawat ay kainduan ng nganin tas ito din tamakaya. Dapat doon. Siko apa? Ito sabi tayo si Bisico. Siko apa ay parang kagati ko ya. Amen? Siko apa parang kagati ko ya. Praise the Lord. Hallelujah. Rempas kata na normal malun. Praise the Lord.
Haleluya. Ada na tolong na singa. Mbak ni sala ko kami da so wala ma. Ang gaya na ka be sa is no. Praise the Lord. Haleluya. Yo. Kaya kita may bitaw ta chiba la mo gitu na wala nito mo na to ma rogo ka pa binaka. Ni ka la so na matakali mission mo. You're not going to judge on them. You're not going to judge on their living conditions. Iko la weka mo kotan kuspeli. Buno tangan kuspeli. Na tangan. Kapu ni liban di luar para dele mereka. Praise the Lord. Iko sini kira tigo na kala dola ko rumah tigo besi. La ko ngat tuguna na kala don mo tuguna lestal ma. Amen. Iya. Kapu ni may talo ta ka. Kapu ni may talo to. Maroro ena non rombula ita siko biretiko. Bagaimana kalau may talo? May talo no na lestal mirtu. Praise the Lord. Kaya amen. Usa ito sa beli chico na mission Betul kan chico kendo sa mission sana. Kau betul nak sa timba sa fanu bisa na mission. Yo sa mga beli chico kina. Haleluya. Nabi bulala ito sala ko rumah tigo mai. Ngosa ngana no to donaki, ngosa ngana no to barotaki, ngosa ngana no to training program sa lako kene sa tigo ngano. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Haleluya. Kita pakai tigo na itong kasi na wala mo. Haleluya. Ang kasi manuwan at tiba na kami sinikuha. Kita pakai tigo na Jesu. Amen. Haleluya. Bless the Lord. Willi ka nuluke ba? Tirika wana ruot tol. Saya pinasarili akoro kasusungina. Ibe kana na kapalapala. Sa tur pinapala ni lotu na singa ni pagkadidem. Asa tuda kimewin porta. Amen. Ebe na konua e ala ko kina ko chisu e na singa ni pagkadidem. Lako amen? Lako e bali lotu. Lako e bali lotu. Na wale weekend do kay Nazareth, praise the Lord. Hallelujah. E lako e bali lotu, lako e bali sorro. Hallelujah. Amen. Mema kana no rai balbal. Ni singa tabu kune me kwaya. Kune bali lotu. Roda menaka. Ni sa singa tabu ga. Ngona bodo do dorme tiu tiko kin. Praise the Lord. Ngona bodo do dorme tiu tiko kin. Ngona bodo do dorme tiu kune kina. E na be singa tabu todo. Saya be singa na be ngono todo e kadib le sono menda lotu menda buli. Kakere ngona bodo do dorme tiu tiko kin. Kuni to roba mama ngati. Be kay to buli de tiko. Dona ngona to kay ndi mo mai. Dona ngona to kay ndi mo mai. Men, hallelujah. Ngose tu buli tiko. Ngoto se buli tiko. Praise the Lord. Dona ngona to kay ndi mo mai. Madala sa to so tostos. Hallelujah. Kaya sa pala ko ndola to mega to meta kabuli. Pero praksi mala pa sa tu sa lebe no. Amen. Praise the Lord. Ento sinda kila. Amen. Nono nabi mo nga tingin na kanu. Do tamani ka pa kita mer si tumbo ili batando to. Mina ka tala kanu, me mga nga tingin kendo to kino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Masuso tama na ko. Ene kami sila. Amen. Amen. Wili ka matamay na kina makamadala sa atong wera ruwa tol. Awa tengo mo mata kene. Hallelujah. Ready? Ruwa tol. Naona enda pakaitepta kenda na Kristo ko ni bata ke ira tale sona lotu kwa Kristo ke na nonda tiko wakawasuma ina pengara pakayalo e pagarauta ni bali lotu ina ile tale na bekabo lohu Hallelujah. Doon kila natin kung doon nagkasali mo ni Fiji Jiro wala nike. Praise the Lord. Hallelujah. Unang lumangan daw yung pundo nga, meron tiko nakubukas ng kabit. O sa akin kailangan total nga, tiko yung bitin meron talit siya nga. Na meron nga tiko yung tila lang kami ito. Praise the Lord. Kami na nga nito ito, tiko dito kaya na kayo malang same boat. E tawa nga patakira sa mga tiko. Hallelujah. Amen. Iyo, capital K. I know, iyo. So na, yes. Bak, iyo. Ito may baklo, eh. Iyo. Wala sana may
Baka low siya. Hallelujah. Low nga word na rewa yung chiko may natama. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yeah, baka low. Praise the Lord. Capital K. Okay. My bad. That's my mistake. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Então sa torna pina mo sa tingo. E nangauna enda waka itami teki kenta kina. E na songod wata ke ira tale sol. E na lotu ba Kristo ke na nonda tiko ba wasma na venga rabi ba yalo. Mono take bali lotu. Ona bulida kina e lebu tale na beka bakalo. Hallelujah. Ke na nomu tumu e na nomu mula ba Kristo. Praise the Lord. Me batas na kutu taka bichuna kami ko eh. Ta dora ngoro bala na tangi taka tiko mai bana kalo. Me zaka matanga ba bichuna muli. Ngosa taka muli. Era no to bossa. Praise the Lord. Wabota. Tu sama bulida tiko lebu tala kabu boy. Praise the Lord. Hallelujah. Kento bina ka kento baba lai ba bichi eh. Praise the Lord. Yeah. Eta sama bina tiko bana kalo. Hallelujah. Ini tu sama bulida tali sota la katale. Ni zaka sarga mga nonda nga na muli. Amen. Praise the Lord. Zaka rua, basta mga rua. Wili wata kere, rua turu. Sana demo eh? Sana demo. Mana zaka mo? Eh? Nadhawa era zakaba na lotu ba Kristo e nangona iliu e nangona era ndau songo ni batakina. Zana ndo zakaba? Garaba na kalo ena dau. E belomani, dobi mandrai, communion, holy communion, natale. Keina masu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Vamos to chamo do mara mando sa masu tiko mai na vida. Chain prayer cuma yang berbeda nama awak. Praise the Lord. Yo sakretiko. Kita kasar ni continue tal cengana chain prayer ngori. Mesa oka mata kede kena ni songo le lo todo, okay? Mende satio wasangara mandala kalu. Hallelujah. To sama kita kabati persona kena bully. Praise the Lord. Hallelujah. Mende sabak sangara na kalu na mas mi sobra kama na kalu na nona yalo tam. Mende baka sinaiti. Ena yalo tam bichoma. Amen. Berdalama. In the mission, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Don't get what na kaukoa ni sarama. Yago mai be kemu ndo na tam. Praise the Lord. Amen. Amen. Ndobe taro ndo ka, ndobe barita ndo ka, ndobe bakuria. Hallelujah. Ndobe na revelation yago mai bona ndua. Kangan reva. Me pare ta bikin to do rodin to ni buna o mena do na bonua ka sala patatiko ke no bune to saka batiko na kamisi. Praise the Lord. Hallelujah. Colossa ndua tin ko walu mo koe na ulu talangani yango na songo leo ni lotu o koya na ibatekebu na ulumatua mai na mate me ua sibi dhake kina koya e na ka kerena go tukuni chisu jigo praise the Lord. Tukuni chisu jigo he is the head of the church. Jesus Christ is the head of the church. Praise the Lord. Nangutaro vekemundo. Hallelujah. Vekanda na kabini sinikua. Who is the head of the family? Christ. Who is the head of the family? The dad, the father, o tata. Vekemundo na marama. No muhani kwa chungori mai vale. Seta chikitalango bello. Praise the Lord. No mu darling. Hallelujah. No mu ndolomani. Hallelujah. No mu rosi wa botona. Hallelujah. Praise the Lord. So na wana binaka ni binaka tu nambula binaka sartu. Ni sato kai kuna botona. Wele ko mai toto talcina. Praise the Lord. Hallelujah. Ese rositi kuna.
ese domoni tiko nga, ese kantabi tiko nga. Praise the Lord. Hallelujah. Vitanya kay musi-musi mga tapon na botona, ese lomani tiko nga. Praise the Lord. Hallelujah. Dua kornida tin karuro subul ka witu, wila matamay ruwa tolu. We are the body of Christ, but different parts. Different parts. Doing na tikiniango, doing na kaya na kawa. Hallelujah. Praise the Lord. Kwenda wando mumula kina kaya kaya ko be compare takihiko, na compare mo bitsi. Wakatau bata taki iko. Sabi ka malo takasar tiyan. Mo wakatau bata taki ko patay dua tali na leon ni lot. Kako ni wakatau bata tani na nonda isong lot patay dua tali isong lot. Different church, different calling, different part of the body too. So it won't operate the same way. Amen. Hallelujah. Dá para dar gifting na to pastor Tish. Dá para dar gifting. Evangelism. Yeah, you put him on evangelism and then you see the Father. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dá para dar gifting ngayon. Teaching. Praise the Lord. So we all have different gifts. Don't compare pastors because all pastors got different gifts. Praise the Lord. Hallelujah. I can't even sing. You notice that Vera makes me sound nice tonight because she's sitting next to me. Yeah, I'm bichi tondo. Don't can't talk about that. Praise the Lord. Hallelujah. Don't say I'm don't have issue. Don't live I'm going to stand I'm going Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Choir. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. I did take music in high school when I was here. It didn't do me any good. You know why I went and took music? Because all the pretty girls in my class went to music. So I decided I take music too. Because I just want to go and watch the girls when they open their mouth and count how many teeth they got. Praise the Lord. Hallelujah. You gotta do something for fun. It's high school. Eh? Hallelujah. Kaya nga naman ulit yung music yun. Ikaw mabulit ka ba na music? Siya tra. Nidala ko na kung motive. Wala ko ngayon, ba't nilala ka sikinira ng nila? Wala yung YouTube at gano'n to. Ulit talaga. Siya nga sarang nga. Baka tayo ka na, alay na ka siya na. Amen. Yaw sa tukun niya, yan ang una. Sabos wa tuwag tinakalo ng unin nilili ka ni Voltam. Praise the Lord. Kutang kayo dubikim to naman lalay ko, mundo kayo lang natamay. Halo, elang unin fellowship. Sarang sa tingaango. Praise the Lord. Dosa kailangan, duwangan ulit tumanda nga. Hallelujah. Usala to kay vitalo tayo. Mundo kayo mga nanarwag yung tugin. Praise the Lord. Siya naman to kay sarang chikin na ng video. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And a big tiki di volta bongo e tukuni ni songolo e makain dona dab. Makain dona dab. Dona yango. Dona yango. Yango ko Kristo era. Será Kristo era. He's the head. The uluna. The head. Kristo era. E ulu se ulu matua. Kaya na tamata bakang bauta meradama. Tiki niyang Kristo. We are the body of Christ. We are the body of Christ. Christ is the head of the church. Praise the Lord. Hallelujah. That Christ is the head of this family, the son is biblically is wrong. Christ is not the head of the family. Christ is the head of the church. The head of the family is the father. No. No. Christ is the head of this house. Yeah. I'm seeing yesterday. That's right. That's right. But he's not the head of the family. The head of the family, no responsibility o iko tama. We can talk about tama. You are the head of your family. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. We can talk about now. Do sana roto matanga bitae. Sana submit to matanga na lewa. Don't se dala. Isa rawa no bosikina. Oreda. Why sinindo to na baka sa mugori.
Praise the Lord. Kuni linji maya sa mai sana ya. Linji sana kani sana ko. Linji maya. Praise the Lord. Ndo ngana mera ngai balakina. Praise the Lord. Hallelujah. Sa linji mai ka boku tu na ngai kona. Ni sa linji rolo tu na yasi. Wow. Toto matanga ni ndo tabuteke wai. Praise the Lord. Ni sa kata-kata mina katungo soba kina na ndo mbilo wai. Dabe ado mana tamtengo. Praise the Lord. Hallelujah. Dio me kain dolaka. Hallelujah. Don't you like Praise the Lord. Wili kana Roma tirka rua lima. Rua tolu. Samkaki na poikenda. Na leo luka. Enda saya mawate linda sa mawate Kristo. Enda sa kinuwat talanga mo kay kenda. Amen. Praise the Lord. Na dharo na una don meu kawai takira kina na lotu ba Kristo. Torotanga no to local church matanga ke. Why should we care about other Christian, other church members? Why? Mbale tatikini wata. Praise the Lord. Mayiga ke bakame ndona na dhaba kuna dhonga me ndo to na kena thon leleya. Me dhomba toka veiko. Tiginya mutodo ka bakila. Dona katilika. Praise the Lord. Hallelujah. Wana kayado. When somebody in church gets into trouble, sick or anything like that, the whole body should feel it and the whole body should care for it. Don't menda kawikin. Amen. Nindo yali tuko may loto. Baba. Dole lenga. Praise the Lord. Kwengo don't menda we ready, we okay. Praise the Lord. Hallelujah. Sawas chigina mama tata bekene to ne boratamu. Amen. Sano itegitigo. Hallelujah. Kwani to gero laibi kwa sana mtanga metuni keri. Praise the Lord. Say tubu kawai madanga. Praise the Lord. Hallelujah. Sakela rada. Bataka ko sino kawai. Ndona chigini boratamu chunga na Proverbs. Tuna ko sino kawai. Na nomo maso matanga ko sisi lo wala kalo. Nangono kay maso kino banako no patino sino kawai tagasi. Wera na luwini kalo retikini ang ba Kristo ke kenda bat. Tuna nomo maso matanga ko sisi lo wala kalo. Praise the Lord. Ngono kay maso kino bango, ngono kay tangin kino bango. Pati na tangin kiko ira, sega sarangan no kawai. Ya nangono ko tangin kino iko. Sega sarangan ni be kawai tagama na kalo no maso. Hallelujah. What you sow, you shall also reap. Because you didn't care. Because you didn't care for one body of Christ that was in pain. You know what? You in pain, no iko. God, naskana na katranga na sobita lang amiko. Praise the Lord. You only reap, and the tomsu na na beka na kamuraka. Praise the Lord. Hallelujah. Osama moto me sa to mate ke sa tombo ke to kungauna. Praise the Lord. Hallelujah. Tu daga mate kede. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mga binibinata ka mga na kaluwa na kami sila ni Kuwa. Hallelujah, na buli na to sa rawata lang. Na kami silang go. Hallelujah, sabi mo kina na kaluwa na kami silang dahil. Na kinapara ramatay na material na to. May na boss ni kaluwa. Hallelujah. Nakamali na kaluwa. Thank you, Jesus. Nawali na chisu. Nawali na kaluwa. Nawali nung ni bibaro ramotaki, nawali na kaluwa nung ni bibonaki. Nawali na kaluwa nung ni bibarotaki. Hallelujah. Nawali nung ni bibaku kotaki. Bedu beni, beba abulini. Beke mami na kami mboni sirikuwa. Nakawali na kaluwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kimami babi ni mnati uli kami na kaluwa. Nakawalewu. Nawalewu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Brother Joe Kremo, kile tiko mandangana no luto ina kamisini kweli ndo masu e kile tukina ndo songoni. Chisu. Yes God. Nakabone. Jesus, Jesus. Yes God. Yes God. Jesus.
Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Na kanisa na kami sultale sa tinji ko bikenya to lotu unahuli na kanisa ni kuwa. Hallelujah. Ni mataka na mabiko malitale wa isoso ni lotu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Amen.